Ӕстӕм февралӕй Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет рахызт ӕрвылбоны фӕткмӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны пресс-службӕйы разамонӕг Цӕрикъаты Оксанӕ. Университеты куысты хӕстӕй нӕ уыд дистанцион хуызы. Цы факультетты студенттӕм рабӕрӕг коронавирус, уыдон ахуыр кодтой фӕсаууонмӕ хуызы. 65 азӕй хистӕр ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ӕнӕдзӕбӕхгӕнгӕ низтӕй чи сӕйы, уыдон дарддӕр кусынц дӕрддзӕфмӕ хуызы. Ахуырты нымӕц нӕ фӕкъаддӕр, цыдысты фӕткӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Фара университет фӕйанхус кодта 1068 студенттӕн ӕхца лӕвӕрд адтӕй инсӕй марты миллиони кӕци студенттӕн гъудӕй ӕнхус волонтертӕн сӕйгӕ ка кодта ӕма цӕмӕй мӕнӕ электронная форма обучения цӕмӕй цӕуа, ечи гъуддӕгутӕ менеугутӕ ӕлхӕнун кӕмӕн гъудӕй, уонӕн дӕр фӕйанхус кодта университет. Нур ба университет райдӕдта косун традиционной формӕ ка хонуй, уотемӕй ӕгас факультети дӕр ахур кӕнунцӕ.